Umphakathi uphelelwe lithemba. Indlela ekulu esetshenziswako inemgodigodi. Iinkolo nomtholapilo solo zavalwako. Abafundi bagega koke nje abayi esikolweni. Umfundi ka-matric lo uthi uthwenyekile ngekusasa lakhe. Esikolweni ngcine ngo-3 February and futhi angifili kahle ngoba kusho ukuthi asinampumelelo la ngoba mesingesikolweni akunafuture. Amalunga womphakathi athwenyekile ngobujamo beendlela njengoba kubudisi ukufika eenkolweni nomtholapilo. Mathishera awakhona ukuhamba, manesa awakhona ukuhamba, noma i-has kushone umuntu ayikhona ukuhamba ana uma kunje. And lo mgwaqo lo wakudzala. Ababelethi baba uhulumende bona angenelele kule ndaba. Siyafuna abantwana ukuthi bangaya esikolweni. But futhi iproblem ukuthi akunemgwaqo akukhona ukungeneka la esikolweni lethu. Kanti imizamo yethu yokuthola bomnyango wezemisebenzi yomphakathi indlela nenithuthi akhange iphumelele. Umnyango akhange utholakale bona uphefumule ngendaba le.